Hello, what's up man? Hari ini hujan di Medan ya. Jadi aku mau berangkat kerja. Ya, terima kasih untuk kalian yang sudah mensupport aku ya. Sudah mensupport dan hari ini aku mau motoran. Agak gelap ya. Iya, karena memang cuacanya gelap nih men, serius. Jadi hari ini aku mau berangkat kerja tapi hujan. Aduh. Oke, kayak gini udah pas ya. Jadi aku mau berangkat kerja hari ini dan kita motoran lagi. Aku sangat mencintai kalian, serius. Ya, semalam aku nggak buat video dan hari ini aku motoran. Hari ini hujan, aku sangat suka hujan men. Oke, kita berangkat. Tapi suaraku mungkin nggak ada. Aku akan membuat nanti backsoundnya itu musik gitu. Ya kalian lihat aja suasana di kota Medan di saat hujan ya. BTW, ini hari Senin men. Oke, kita berangkat. Aduh, berangkat dulu. Jadi itu security.
bakpao, kalian tahu bakpao? Gak ada orang lah. Bang. Mana? Pak, orang ini kan? Jalan dia, Bang. Oh iya. Jadi orang yang nggak ada. Aku udah ada air ya. Aku udah sampai di kerjaan. Dan jangan lupa kalian gembok motor kalian kalau udah sampai di kerjaan.
Ini gembok yang sedang kupakai. Oke, kita gembok dulu supaya aman ya. Aduh. Oke men, I love untuk kalian semua men. Bye bye. I love untuk kalian semua. Dah.